Yang mau PO playseat nih warnanya banyak. Playseatnya ini mah bahannya cakep-cakep asli ini mah nih. Ini 3x4 yang udah jadi nih. Yang sudah siap packing, ini yang di rak yang udah di packing juga ada. Yang mau PO bahannya nih. Mumpung lagi di ini, lagi di acak-acak. Untuk mau diasupkan.